Transition zinglei thawngchimnak kan tong ṭhan hna. Nan dam lai cio lai tiah ka ruah. Khual ka tlawng i zahan lawng ka van kir ṭhan. Nan sinah ka van i lang kho lo. Tulio regular deuh in thawngpang kan pek kho hna lo caah hmasa bik ah ngaithiam hal ka van i duh hna. A hernak poah ah kannih cu kal hau caah khan a hernak poah ah ka kal i dam te ka rak kir ṭhan. Tuzing in cun regular deuh in thawng chim khawh ka van i zuam ṭhan cang lai i tuzing kan ruah dingmi hi zeidang tampi chim loin Hualngoram le Shanau CNDF an dirhmun pakhatnak kan zoh te hna lai. Cun pahnihnak ah Chinland cozah Chinland cozah chungtel hriamtlai phu ka van langhter te lai. A ruang cu Chinland cozah chung hriamtlai phu atu tiang a fiang lomi le a thei lomi tampi an um. Cun CB chungtel a fiang lomi le a thei lomi tampi an um. Cheukhat nih a bia an ka hal tawnmi cu CB hi CB maw a tam deuh Chinland cozah timi tiang khi biahalnak ka sinah a ra tawn. Chinland cozah le CB online chungin an sining an chim veve tikah Chinland cozah cu online chungah a ukhuangmi le online chung raltukmi le online chung i a holh khomi a fuammi an si lo i a tak a ṭuanmi si caah khan online chung an langhter lem lo. Tuzing keimah tu nih ka van langhter te lai i cheukhat nih CB hna khi phu tam deuhmi ah an rel. A ruang cu hruaitu cheukhat CB hruaitu ka ti la cu an chim ning ah khin anmah khi a tam cem le a ṭhawng cem le thil ti kho te thil a ti kho cem bantuk in khan an langhter tikah khan cheukhat nih an fiang lo. An fiang lo i online chung bia an theimi lawng si tikah khan an zum dih. Zei si poah tuzing keimah nih Chinland cozah sinah phu zeidah an um i CB sinah phu zeidah an um. Chinland cozah hin zei bantuk he dah pehtlaihnak an ngei i CB hin tah zei bantuk he dah pehtlaihnak an ngei. Atu tiangah Chin mipi nih zei hin dah an support deuh, zei hin dah an dirpi deuh timi zong kha ka van langhter te lai i Chinland cozah chungtel he pehtlai in siseh, CB he pehtlai in siseh, ka chim tikah khan ṭan hlei um lo, phundang tu in ka ruat hawi te hlah law ṭan deuhmi na ngei bai ngia timi tete ka um hlah sehlaw thil kha a sining te ka van langhter lai. Asiahcun pakhatnak cu kan lut hna lai i pakhatnak cu kan ruah ding cu Hualngo ram le Shan Ocean Div an dirhmun kha si i Hualngo ram le Shan Ocean Div an dirhmun atu hi linsa lei a panh kan ti la cu thawngpang a dai lo. Linsa lei a panh. Shan Ocean Div nih Hualngo ram mipi le Hualngo ram supporter pawl duh paoh in kei ti pawl an cross ter hna lo, an tanter hna lo. Kei ah an duhmi an kalter hna, an duhmi an khir hna. Tax tangka tete tingkhan an cawiter hna. An pek duh lo ruangah buainak tete a chuak. Thong 50 hna, thong 20 hna tiin khan buaibainak nuai te kha tampi. Caan sau nawn an kalpi hnu ah Hualngo ram lei zong khattelei ahcun an sum kho ve lo kan ti lai cu. A herh ning atu in lam an phih pah ve thluahmah cang Hualngo ram lei zong nih. Zeitluk sau dah Hualngo ram lei zong nih lam an phit ve ti lai tim cu ka thei lo. Hualngo ram nih lam an phihnak pawl hin cu atu Siano CNDF nih an phihnak lei pawl an phih. Siano CNDF lei nih an phit lonak hmun paoh kha Hualngo ram nih an phih ve lo. Siano CNDF pawl kha an ralkap pawl si hna seh, a dangdang Hualngo ram chungah luh le rat an i tim peng caah Hualngo ram lei nih kei an sermi si ko in ka theih keimah le kam in cun. Le ka zawn i kam hning kan la zeidah tu lio an buainak bik hin si ti ahcun zeidang si lo Rikhuadarpi khi an duhmi si ko Siano CNDF lei nih. Rikhuadar khi an duh. Rikhuadar ah Siano CNDF lei zong nih zei business tuah kho ve ding. Hualngo ram chungah duhpuan cawlcanghnak kalpi kho ve ding khi an ti i Hualngo ram nih kan ram si nan Falam Falam kan lak nan ti Falam nan lakmi cu mipi um awk zong a ṭha ṭung lo. Falam va rem u ca, Falam va sersiam u ca. Falam hmanh sersiam lo in zeiruang dah Hualngo ram ah um cu nan timh ti kha si ko. Falam hmanh sersiam hlan ah Hualngo ram chungah zeidah cawlcanghnak le Rianṭuan hram cu thawk nan i tim. Falam khua chung va sersiam hmasa u law Falam khua chung nan sersiam dih hnu Kawlngam ram le Cahera ahcun nan ra te lai ti kha an ti ve hna. Kam hning kar la tu lam buainak bikmi cu Hualngo ram i cu kha si ko, chut kha si ko. CNO CNDF lei nih Hualngo ram an duh ve. Ram an i cuh. Tila cu ram an i cuh i atu kam hning kar la an thawngpang he linsa le a pan cuahmah ko i mipi zong nih biatak tein thlacam kan bawm hna a hau. Civilian civilian tiang ah tu buainak a chuak cang. Civilian sungah Hualngo ram supporter le dirkamtu e ti a um. CNO CNDF dirkamtu supporter ti a um. E mah kong he pehtlai in mipi nih ṭuanvo kan ngei. A lenglei ah online chung cu bia cu an chim cio. Online chung an chimmi bia le a chung ah cangmi thil ai dang tuk van le vawlei bak ah thlau keimah nih ka va zoh i thil sining ka va hlat. Online chungah cu cucu si lo ai bai ngia seh ti pakhat le pakhat kha an ṭhatnak le kap kap kha lei CNO CNDF lei nih an ṭhatnak an chim. Hualngo ram le zei nih an chim. Na a tak in reality a tak ah zeidah a cang? Zei ruang dah an buai? Zeidah an palh ti kha kan zoh tikah CNO CNDF lei nih an chim dan cu amah palhnak pakhat hmanh um lo phun in an chim. Nain a tak ti ko ahcun cu hlan CNO CNDF nih Falam an lak hlan ah kei pawl Hualngo ram chung an chia lo i buaibainak a um lo. Falam an van lak bak in CNO CNDF hruaitu hna nih Falam peng ah thianfainak cleaning kan tuah lai timi kha statement zong a chuah i an hruaitu hna zong nih online chung ah an chim. I Falam cung ah zeidah thianfai Falam peng ah zeidah thianfai ding a um sac ralhrang zong um ti lo. Hualngo ram nih amah amah te uk ko seh. Atu CNO CNDF Zahau kan ti ko la cu phun ruat hlang lo. Zahau nih amah ram Falam khua chung ka siam ve ko seh. Zangiat nih amah ram an ser ve ko lai. Ngaw nih amah ram ah an buaipi ve ko lai. Chinland cozah chung aa telmi hna buaibai nan ngei lo. Zophei nih ka Thantlang khi Thantlang peng dang khi ka ram a si bai ngian ti lo. Thantlang zong nih Hakha zong nih Hakha peng Senthang zong nih mah tin dir hlah ti buainak um lo. Asinain tu ahcun ram na cu CNO CNDF lei nih Falam peng ah humai hriamtlai nan ngah lo. Cu lawng si lo Falam peng ka thianfai la an ti i Falam peng ah cu hlan ah an um bal lonak Hualngo ram area an luh cang caah Hualngo ram lei zong nih an duh lo i thisen in kan cawkmi Hualngo ram nunnak tampi thap in kan lakmi Hualngo ram thisen tampi le nunnak he sac ralhrang sinah kan thlenmi Hualngo ram nan kut ah a um kho lo. Kanmah lakmi a si an ti ve. Nan duh le Falam kha va sersiam u law Falam ah sersiam ding sersiam ding tampi nan ngei. Bawipi nih thil tampi nan ngei. Falam kan lak nan ti i mipi an um ngam ṭung lo timi tiang kha bia a chuak cang i zei si poah ah tutan buainak hi a linsa lei linsa lei pan cang caah Chin mipi nih kan umnak cu in thlacam bawm hna usih law dirkam cio hna usih timi ka chim ka van duh. Kam hnih kar amah pahnih karlak ah kahdohnak chuah sual ahcun a phuphu i ummi si tikah Hualngo ram cu Chinland cozah aa telmi si. Cun atu CNO CNDF cu pengtlang pengtlang hriamtlai Chin Brotherhood chung ah telmi si. Phuruk an si i anmah phuruk le a dangdang karlak ah hin kahdohnak le buaibainak hna a chuak sual lai ti khi thinphang ngaingai thinphang ngai thinphang awk ngaingai a um. Le zei si poah mipi rian kan ngei i responsibility kan ngei thlacam bawm hna usih timi kha atu caan chimchih ka van duhmi a si. Okay, CNO le CNDF CNO CNDF le Hualngo ram kong cu mah vial kha si rih sehlaw boruak zohchin le thlirchin thil sining cu mipi sinah langhter ka van tim thluahmah te lai i atu cu Chinland cozah chungtel le CB chungtel hi phu zeizah veve dah an si timi kan langhter lai. CC ti tawnmi cu CC timi a sullam cu Chinland Council ti a si. Chinland Council tangah Chinland Government timi a um ṭhan. Cozah a ser ṭhan. Le Chinland cozah council le government kha rian an ṭuanṭi i pahnih salem lawng in khan lai hmunkhat ah rian an ṭuanṭi. Government ah tuah dingmi cozah sinah council sinah thawngthanh council le government an lungtlin ṭi hnu ah rian an rian an ṭuan i rian an kalpi. Hika zawn in zeiruang dah mah ka van chim ti ahcun mah council le government tangah khan pengtlang pengtlang hriamtlai phu phu 18 an an um. Phu 18 an um i mah phu 18 chungah khan CNA aa tel rih lo. CDF lawngte an si rih. CDF lawngte phu 18 an um i mah phu 18 pawl cu zei phu pawl an si timi ka van langhter lai i pakhatnak ah Zotung Federal Council CDF cu Zotung an um. Pakhatnak ah maw Zotung CDF an um. Pahnihnak ah CDF Matupi an um i CDF Matupi chungah hi CC chungah aa telmi hi phu hnih phu thum hrawng an si. Phu khat lawng an si lo. CDF Matupi a ti ko nain one, two, three ti pawl khi a um ve. Ka Matupi CDF hi a ṭhawng ngaimi an si maw. A pathumnak ah CDF Kanpale, CDF, CDF Kale, Kabaw khi an si KKG pawl. KKG pawl khi a pathumnak ah an si Chinland cozah telmi. Palinak ah CDF Hakha Central Council an si. Phuli an si cang cu mu. Phu nganak ah CDF Thantlang, CDF Thantlang Chinland cozah chungtel an si. A paruknak ah paruknak ah Lautu Region People Administration CDF Lautu an si. A paruknak ah CDF Lautu. Pasarihnak ah Zophei Ram Council CDF Zophei. CDF Zophei zong Chinland cozah ralkap an si. Cun a pariatnak ah Maraland Council CDF Mara. MDF Mara nih a ram chut a ti peng vemi MDF Mara damiah AA sinah telmi phu nih an buai hnawh pengmi hna CDF Mara hi Chinland cozah telmi an si. Cun a pakuanak ah Palaiwa Council CDF Palaiwa an si i a pahranak ah Mindat Council aa tel rih. Hleikhatnak ah Senthang Central Council SRF, SRF an si. Hleikhatnak ah. Hleihnihnak ah Thidim, Thidim Township Council PDA, PDA Tidim kha an si. Hleithumnak ah Thadou Council CDF Thadou. CDF Thadou cu nai i CN zei hi dah an si tiah cun ZRA nih CNA pahnih kan pali kan tlaih hna timi kha CNA si lo CDF Thadou kha an si. Atu ahcun Chinland cozah ralkap nih an chuah ṭhan kho cang hna i an chan ṭhan kho cang hna. CDF Thadou. Hleilinak ah Tongzang Township Council CDF Tongzang an si. Hleilinak ah. Hleinganak ah Siyin Regional Council CDF CDF CDM Siyin CDF CDM CDM Siyin hi atu ah Tangi operation ah sac ralhrang a kham cuahmah mi Chinland cozah ralkap phu khan si ve. Cun hleiruknak ah Kanpetlet Council Kanpetlet Council zong an i tel. Cun hleisarihnak ah Zangiat Zangiat People Organization CDF Zangiat ram an i tel rih. Hleiriatnak ah Hualngoram People Organization CDF Hualngoram. CDF Hualngoram cu zeidah an si tiah cun tulio hi CNO CNDF nih an ram fir le chuh an tim cuahmah mi hna hi CDF Hualngoram cu an si. Mah chungah atu ka chimmi chungah phu 18 an si. Ṭhim kha 18 an si. Ṭhim 18 chungah CNA a tel lo. CNA cu phu 18 nih an herhnak poah a bawmchantu le raltukpi a herh sile a tukpitu hna kha an si. Hi CNA he tel CNA telchia cu 19 an si i mah chungah hin phu dang a lut te ding an um rih. A tlawm bik phu 20 hin Chinland cozah chuan a tel te lai timi kha chim ka van duh. A pahnihnak ah zeidah a si ti cu Chin Brotherhood chungtel ka van langhter ve lai i Chin Brotherhood chungtel hi phu ruk an si. Phu khatnak ah CNO CNDF atu Zahau ralkap kan ti la cu mah pawl khi CNO CNDF khi atu Falam i Hualngoram lak ai timmi le Hualngoram Hualngoram ralkap sin a chut ai tim cuahmah mi khi an si. Chin Brotherhood chungtel pakhat. Pahnihnak ah PDF Zoland. PDF Zoland hi Chin Brotherhood an si. Pathumnak ah MDF Mara Damia pawl khi atu lio ah buainak siam taktakmi AA fal pawl khi MDF Mara an si phu thum. Phu linak ah Matupi CDF an si i phu nganak ah Mindat an si i phurutnak a paruknak ah Kanpetlet an si. Le zeidah ka zong chim ka van duh ti ahcun Chin Brotherhood chungtel he an dihlak ah phuruk an si i phuruk chungah hin phu khat nih an dihlak ah ralkap fuan ah 1500 an tling lo. 1500 an tling lo i CNA zat hmanh an si lo. CNA cheu thum ah cheu khat hmanh an tluk lo. Brotherhood nih le phone ah hin. Le an ṭhim cu ṭhim ruk an si i a minung in raldo kho ding tel chih in a do kho lo ding hi reserve force hi 1500 an tling lo. Kha khan si. Le CDF pawl an van tuak ahcun an tam taktak. CDF ka ti tikah cu Chinland cozah sinah aa telmi CDF phoi pawl an tam taktak. Hika zong zeidah chim ka va duh ti ahcun online chungah CNO, CNDF siseh a dangdang aw Chin Brotherhood ralkap thazaang le ralkap le Chinland cozah ralkap an tahchunh tawnmi khi a dik lomi a si. CB nih a tam amah a tam deuhmi le a tam cem bantuk an chimmi khi thawngpang dik lo lawngte a si. Keimah nih thil sining fiangte ka van chim peng ko caan nan fuan ko lai. Chin Brotherhood cu phuruk te lawng khi an si. Phuruk chungah khi an pu AA tel chin cun phu sarih an si. E Chinland cozah cu atu ah CNA tel chin phu 19 an si i cun atu ah phu dang lut ding tete an um. Kha pawl kha cu a caan zat tikah kan langhter te langhter awk ṭha rih lo i zei si poah ah mah chungah hin Chinland cozah supporter hi 100% ah 80 an si. 20 zakhat chungah 20 hi zakhat chungah 80 hi Chinland cozah supporter a dirkamtu an si. Zakhat chungah 20 maw kan ti la maw 15 hrawng 20% or like 15% nih khin CB pawl an dirpi hna. An dirkam hning karlak an ralkap thazaang siseh supporter siseh thil sining zohchia cu van le vawlei ah thla an thlau timi kha tuzan chim ka van duh. Okay guys, tuzan kan ruah khomi cu mah vial siseh law ka chimmi kong ah kha ṭan hlei ka nei lo. Thil sining kha dik ning tein ka langhter timi kha chim ka van duh. God bless all up here. Have fun.